אונז האלט מיר דא דף כ עמוד ב' ביי די גמרא, אביסל פאר די משנה. מען דארף באדאנקען אונזער משה חיים פארן צושטעלן א נייע tripod, ס'איז די אייבערשטער זאל העלפן, זכות התורה זאל ביישטיין, און יא, אלע גוטע זאכן. זאגט די הייליגע גמרא, תנו רבנן, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז אין מוכרין להם במחובר לקרקע, מען טאר נישט פארקויפן פאר א גוי אין ארץ ישראל מחובר לקרקע. און רבי יהודה האט געזאגט, אבער לאמיר רעדן פון תבואה א מינוט, okay, so תבואה טאר מען נישט פארקויפן פאר א גוי, I'm sorry. תבואה, אפגעשניטענע תבואה מעג מען פארקויפן פאר א גוי, אבער תבואה וואס איז נאך וואס איז נאך מחובר לקרקע טאר מען נישט. זאגט רבי יהודה אז אז מיט א משיקצצו מעג מען נישט לכשיקצצו מעג מען יא. כאילו אויב איך פארקויף עס אים אפילו ווען עס איז מחובר און איך זאג אים אז ס'איז דיינס אפצושניידן, דאס מעג מען דאס מעג מען יא טון. תנו רבנן, מוכרין להם אילן אילן על מנת לקוץ וקוצץ דברי רבי יהודה. ר' מאיר אומר, אין מוכרין אלא קציצה. so, מען מעג פארקויפן א אילן על מנת, פשט איז אזוי, איך פארקויף דיך א בוים, אבער דו האסט קיין option פון יעצט האלטן די בוים און מאכן פירות, משוגע מאכן, איך לאז דיך נישט דאס טון. איך געב דיך א בוים, ס'איז דא פירות, איך געב דיך, דו קענסט harvest ן די פירות. אדער איך מיין דא על מנת לקוץ מיינט אפצושניידן די עצם בוים פאר wood. נישט זיכער. okay. רבי יהודה זאגט ניין די קענסט נאר, רבי מאיר זאגט די קענסט נאר פארקויפן א קציצה, שחת, שחת איז איז א stage פון תבואה וואס איז בעצם נאר די שטרוי, ס'איז נאך נישט דא די תבואה דארט און דאס פארקויפט מען פאר מאכל בהמה, איז שחת על מנת לגוז, וגוזז דברי רבי יהודה רבי מאיר אומר אין מוכרין אלא גזיזה, קמה דאס איז תבואה על מנת לקצור ער זאל עס אפשניידן וקוצר דברי רבי יהודה רבי מאיר אומר אין מוכרין אלא קצירה. so, די גמרא האט דא גערעדט אויף דריי אופנים, ביימער, תבואה, און איך גיי עס רופן שטרוי ווייל איך בין נישט זיכער פונקטליך וואס די וואס די נאמען פון דעם איז אבער דאס איז די idea. שחת. שחת איז נישט גראז, שחת גייט ווערן, שחת גייט ווערן תבואה איין טאג. אה פיין, זייער גוט, אזוי ווי שטרוי, אויב אזוי שטרוי איז שוין בעסער. איז דאס זענען די דריי די דריי levels. דריי אנדערע ענינים און אלע דריי איז די זעלבע זאך. הע? ס'איז low quality, יא ס'איז low quality. יעצט אזוי. העי. אין אלע דריי cases זאגט ר' מאיר אז ווילאנג ס'איז מחובר לקרקע טאר מען נישט פארקויפן פאר א גוי. און אויף אלע דריי cases זאגט רבי יהודה אז אויב דו פארקויפסט עס פאר די גוי על מנת ער זאל עס אפשניידן, פשט איז דו געבסט אים נישט די option ער זאל עס דא לאזן ער זאל עס האלטן, נאר ער זאל עס אפשניידן דעמאלטס מעג מען יא. okay, זאג מיר וצריך וואס דארף מען האבן דריי דאי אשמעינן אילן בהא קאמר ר' מאיר, פארוואס? כיוון דלא פסיד משהי ליה. אבל האי דכי משהי ליה פסיד, אימא מודה ליה לרבי יהודה. so די זאך איז אזוי, אז ביי א בוים איז. ביי א בוים איז וואס אזוי, איז דארף מען דא געדענקן אז די objective, איינע פון אונזער פראבלעם דא איז אז א גוי טאר נישט own ען קיין קרקע, דאס איז אונזער issue, right? אז so אויב פארקויף איך אים עפלעך אדער שחת, אפגעהאקטע זאכן איז נישט קיין פראבלעם ווייל ער own ט נישט קיין קרקע, דאס איז אייביג די issue, די issue איז אז ווען איך קויף אים מחובר אפילו על מנת לקוץ קען זיין ער גייט עס נישט אפשניידן, און אויב ער גייט עס נישט אפשניידן האב איך אים פארקויפט א קרקע, ער האט ownership אין קרקע, דאס איז די פראבלעם, זאגט די גמרא אזוי. אויב ס'וואלט נאר געשטאנען אילן וואלט איך געזאגט דארט איז א גרויסע קאנצערן ווייל אילן נישטא קיין שום סיבה עס אפצושניידן nothing is going bad און ממילא איז דארט איז דא א פראבלעם וועגן דעם זאגט ר' מאיר אז מען מעג נישט אבער ביי די אנדערע cases ווי where they go bad אז if you don't cut it off in the right time וועט עס קאלע ווערן איז דעמאלטס איז דעמאלטס ר' מאיר מודה אז דו מעגסט פארקויפן ווייל ער גייט עס anyway נישט משהה זיין ער גייט עס anyway נישט דארט לאזן. דאס זאגט די גמרא צריכא, ווי זעמער אונז דא? אי אשמעינן אילן בהא קאמר ר' מאיר כיוון דלא פסיד משהי ליה, אבל האי דכי משהי ליה פסיד איז דעמאלטס יא תבואה אויב דו שניידסט נישט אפ אין די ריכטיגע צייט וועט עס קאלע גיין, איז וועגן איז אימא מודה ליה לרבי יהודה, וועגן דעם דארף שטיין קמה אויכעט. ואי אשמעינן הני תרתי, סיי א בוים און סיי קמה, וואלט איך געזאגט משום דלא ידיע שבחייהו. ווייל. מען זעט נישט אויף זיי ווי I guess ס'ווערט נישט בעסער. פשט איז אז ביידע פון די ווערן נישט בעסער. so קמה האט מען דאך פריער געזען, נישט נאר ס'ווערט נישט בעסער, ס'ווערט קאלער. אילן איז נישט אהין נישט אהער. אילן האט נישט קיין אפעקט אויף גארנישט. so די אילן קענסטו לאזן, די אילן קענסטו נישט לאזן, ס'נישט קיין נפקא מינה. ביידע פון זיי ווערן נישט בעסער. שחת גייט יא בעסער ווערן. ווייל שחת גייט eventually ווערן תבואה לכאורה. so שחת וואס ווערט בעסער, אפשר דארט וואלט רבי יהודה נישט, פשט אזוי, אפשר דווקא אילן און קמה איז דא מחלוקת, אבער ביי ביי שחת וואלט אפילו רבי יהודה וואס איז בדרך כלל האלט אז מען קען יא, וואלט שחת זיך געהאלטן אז נישט, וואלט וואלט דעמאלטס וואלט די גוי משהה געווען, אימא מודה ליה לרבי מאיר, ואי שמעינן בהא אויב ס'שטייט נאר שחת בהא קמה רבי מאיר, אז מען קען נישט, אבער הנך אימא מודה ליה לרבי יהודה אז מען ווייל זיי ווערן נישט בעסער איז דעמאלטס וואלט ר' מאיר אפשר מודה געווען ווי רבי יהודה מעג יא, צריכא. איבעיא להו. בהמה על מנת לשחוט. מאי. וואס איז מיט א בהמה? וואסערע בהמה? א בהמה וואס מ'טאר נישט פארקויפן, פאר whatever סיבות אונז האבן געזען אויבן אז מ'טאר נישט פארקויפן א בהמה. וואס איז על מנת לשחוט? מאי. התם מאי. שרי רבי יהודה דלאו ברשותיה קיימא ולא מצי משהיא להו, אבל בהמה קנויה ברשות עובדי כוכבים קיימא משהיא להו, או דלמא לא שנא. so די שאלה איז אז ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. beautiful. וואס איז די מעשה? אונז האבן געזעהן אז מחובר לקרקע טאר מען נישט פארקויפן. איך זאג אזוי, ווען איך פארקויף דיך, ווען איך פארקויף פארן גוי, פארקויף איך אים תבואה אין מיין רשות, און איך זאג אים על מנת לקוץ, על מנת לקצור, whatever it is, איז דעמאלטס, ס'איז, די תבואה איז אין מיין פעלד, so אפילו איך האב דיך געגעבן עפעס מחובר לקרקע, אבער ס'איז אין מיין property און איך קען דיך געבן א notice אז אין דרייסיג טעג ווארף איך ארויס די גאנצע זאך אדער איך האלט עס פאר זיך, whatever, איך קען עס קאנטראלן ווייל ס'איז אין מיין רשות. so דארט זאגט רבי יהודה אז די גוי האט נישט קיין option פון עס משהה זיין ווייל ס'איז אין דיין רשות, און וועגן דעם מעגסטו. אבער א בהמה, דו פארקויפסט אים על מנת לשחוט, ער נעמט די בהמה און ער טוט מיט דעם וואס ער וויל. יא, דו קענסט אים נישט נאך, דו קענסט אים גארנישט טון, ס'איז מטלטלין, וואס גייט, אויב ס'איז דא א איסור צו פארקויפן א בהמה מאיזה סיבה שהיא, איז אויב איז מנת לשחוט גייט נישט העלפן. האט זיך פארקלאצט. הערסט? דאס איז די גמרא שאלה. שאלה איז אזוי. עס איז דא אופנים וואס איז אסור פארקויפן א בהמה. יעצט לשחוט לכאורה האט נישט די problems. ווייל די פראבלעם איז נאר אויב די גוי איז משהה די בהמה, דעמאלטס איז דאן א פראבלעם פון. יא, נו איז מ'טאר נישט. זייער גוט. די שאלה איז וואס אויב ס'איז על מנת לשחוט? על מנת לשחוט זאל מען לכאורה יא מעגן. ווייל די גאנצע פראבלעם איז משהה זיין דעמאלטס קען די גוי טון א מלאכה בשבת. איז עס וועט נישט צוקומען דערצו ווייל ער וועט שעכטן. פרעגט די, זאגט די גמרא ניין מ'קען זאגן צוויי צדדים. אדער קען מען זאגן אזוי ווי רבי יהודה דא מתיר איז ער דארט אויך מתיר. אזוי ווי דא על מנת לקוץ דארט על מנת לשחוט. די אנדערע צד איז זאגן ניין, דא איז עס אין די איד'ס רשות, און די גוי האט נישט קיין option פון עס משהה זיין. אבער דארט וואס דו גיבסט די בהמה אריין פאר די גוי אין רשות וועט ער טון וואס ער וויל. תא שמע, דתניא בהמה על מנת לשחוט ושוחט דברי רבי יהודה רבי מאיר אומר מוכרן לשחיטה. די זעלבע same exact מחלוקת איז דא ביי בהמה אויך. זאגט די הייליגע משנה. ווייטער אויף די נושא פון קרקעות פאר גוים. אין משכירין להם בתים בארץ ישראל ואין צריך לומר שדות. אונז גיימיר זעהן אז ס'דא א איסור פון פארקויפן און האנדלען מיט קרקע מיט א גוי אין ארץ ישראל. וואס איז די פראבלעם? ס'דא אפאר פארשידענע ערליי problems. ס'דא problems זענען unique צו א פעלד, ס'דא problems זענען unique צו הייזער. so, ערשטנס, די פירות אין ארץ ישראל זענען מחיוב אין מעשרות, תרומות און מעשרות, און אלע מצוות התלויות בארץ. א גוי קען דאס מפקיע זיין. וועגן דעם, שדות לאמיר זאגן, לכאורה איז דא א ענין נישט צו פארקויפן פאר א גוי. נאך א פראבלעם איז דא, איך גיי זאגן אלע problems אפילו איך ווייס נישט וועלכע די גמרא גייט זאגן. אה, ס'איז דא א פראבלעם פון פארדינגען. okay. פארדינגען האט מען געזען. אה, איז יעצט, דאס איז הייזער אויך. איז הייזער איז ביידע, אבער איז דא א פראבלעם פון, איז דא א פראבלעם פון הייזער, הייזער האט א אנדערע פראבלעם. פראבלעם פון הייזער איז אז די גוי וועט אריינברענגען עבודה זרה אין די הויז, ולא תביא תועבה לתוך ביתך, און דאס. און נאכדעם איז דא א ענין אז דו ביסט מרבה א גוי שישב אין ארץ ישראל. so לאמיר זען. אין משכירין להם בתים בארץ ישראל ואין צריך לומר שדות. שדות איז אפגערעדט, ווייל דעמאלטס איז מפקיע מן המעשרות. אבער אפילו בתים וואס איז נישט מפקיע מן המעשרות. איז אויך טאר מען נישט. פארוואס זאל מען זען אין די גמרא? בסיריע, סיריע איז האט האט נישט אינגאנצן א דין ארץ ישראל, פאר פארשידענע זאכן יא, ס'איז ס'איז א כיבוש יחיד הייסט עס אין די גמרא, איז דארט איז יא משכירין להם בתים אבל לא שדות. so סיריע איז איז אזא in between, ס'איז אזא דרבנן'דיגע ארץ ישראל, so ס'איז in between, ס'איז נישט אזוי ווי חוץ לארץ, אבער ס'איז נישט אזוי ווי ארץ ישראל, so וועגן דעם לאמיר זאגן הייזער מעג מען פארדינגען, אבער שדות ווייטער נישט. בחוץ לארץ מוכרין להם בתים ומשכירין שדות דברי מאיר, רבי יוסי אומר, אזוי, בארץ ישראל משכירין להם בתים אבל לא שדות, בסיריע מוכרין בתים ומשכירין שדות, ובחוץ לארץ מוכרין אלו ואלו. so רבי יוסי נעמט אלעס אראפ א מדריגה. רבי יוסי זאגט אזוי, so אונז האמיר געזען תנא קמא האלט אזוי, ס'דא ארץ ישראל, סיריע חוץ לארץ. אין ארץ ישראל טאר מען נישט פארדינגען נישט פארקויפן נישט קיין הייזער נישט קיין שדות. גארנישט, אלץ איז עקס. according צו די חכמים. תנא קמא. מען טאר גארנישט טון. אין חוץ לארץ מעג מען אלעס טון חוץ פון פארקויפן א שדה. יא. so חוץ לארץ מעגסטו אלעס טון חוץ פון פארקויפן א שדה. פארוואס זאל מען נישט מעגן? גוטע קשיא. פיין. יעצט, אין סיריע מעג מען פארקויפן, ניין, I'm sorry. אין סיריע מעג מען פארדינגען הייזער און נישט שדות און פארקויפן טאר מען ווייטער נישט. okay. Again? אין ארץ ישראל מעג מען גארנישט, מעג נישט האנדלען מיט א גוי מיט קרקעות בכלל. אין סיריע מעג מען פארדינגען הייזער, און אין חוץ לארץ מעג מען אלעס טון חוץ פון פארקויפן שדות. רבי יוסי האלט פארקערט. אין חוץ לארץ איז אלעס מותר, אלעס, אלעס איז מותר. אין סיריע איז מותר צו פארקויפן א הויז און פארדינגען א שדה. און אין ארץ ישראל איז איז מעג מען פארדינגען א הויז. Okay. ואף במקום שנ ואף במקום שאמרו להשכיר, אפילו אין א פלאץ ווי מען מעג פארדינגען א הויז, איז לא לבית דירה אמרו, מפני שמכניס לתוך עבודה זרה, שנאמר לא תביא תועבה בביתך. ובכל מקום לא ישכיר לו את המרחץ מפני שנקרא על שמו. So, א הויז, אפילו א הויז וואס מען מעג פארדינגען, מען מעג עס פארדינגען אפשר אלס א workshop, אבער נישט פאר א דירה, ווייל אין א דירה העט ער אריינברענגען זיין געטשקע און דאס טאר מען נישט. אין א מרחץ איז דא נאך א פראבלעם, א unique פראבלעם, דאס איז א מרחץ איז נקרא על שמו פון די מענטש וואס own ט עס, ס'איז פלוני'ס מרחץ. און ממילא אפילו דו מעגסט פארדינגען לאמיר זאגן בתים פאר א גוי אויב עס איז נישט קיין בית דירה, אבער אויב די גוי גייט עס נוצן פאר א מרחץ, אויב דו האסט א מרחץ טארסטו נישט פארדינגען פאר די גוי, ווייל דעמאלטס ס'הייסט דיין מרחץ און ער ברענגט אריין זיין זיין געטשקעס און ער טוט זיך זיינע עבירות דארט, איך ווייס נישט וואס ער גייט דארט טון, אפשר חילול שבת whatever איז, און ס'גייט זיין נקרא על שמך ווייל מ'רופט עס יענקל'ס מרחץ, אזוי הייסט עס. לאמיר זען. שוין, אונז האבן געזען פארשידענע הלכות, לאמיר יעצט מאכן sense דערפון. זאגט די גמרא מאי אין צריך לומר שדות. וואס איז אנדערש שדות פון בתים? יא, די משנה זאגט אז מען טאר נישט פארדינגען א הויז, איז זיכער נישט קיין שדה. אילימא משום דאית בה תרתי, ס'איז דא צוויי פראבלעמס, חדא חנית קרקע, אז די גוי האט א לא תחנם, לא תחנם, אז די גוי האט א אחיזה אין קרקע אין ארץ ישראל, דאס איז number one, וחדא דקא מפקיר ליה ממזוזה. אי הכי בתים נמי איכא תרתי, חדא חנית קרקע, חדא דקא מפקיר ליה ממזוזה. זאגט די גמרא אז פארוואס איז שדות מער חמור ווי בתים? ווייל ס'איז דא צוויי פראבלעמס, ערשטנס, דו געבסט א גוי אן אחיזה אין ארץ ישראל, אן קיין שום סיבה, א גוי האט נישט קיין רעכט צו בעצם האבן אן אחיזה אין ארץ ישראל, יעדע גוי וואס האט א אחיזה אין ארץ ישראל איז איז א דארן, איז א פראבלעם, אונז וויל מען אים נישט האבן דארט, ער מאכט פראבלעמס, אונז וויל מען אים נישט האבן, דאס איז פראבלעם number one, וואס איז פראבלעם number two? אז ס'איז נישטא קיין תרומות ומעשרות. וועגן דעם איז שדות מער חמור ווי בתים. בתים איז אויך דא א פראבלעם, ווייל מזוזה איז חובת הדר, מזוזה איז דער וואס וואוינט אין די הויז, איז דא דא א הויז אין ארץ ישראל, איז די הויז א מזוזה'דיגע הויז אדער די הויז נישט קיין מזוזה'דיגע הויז? און די הלכה איז אז ס'ווענדט זיך ווער ס'וואוינט דארט. איז אויב אזוי ווען דו גייסט יעצט פארדינגען פאר די גוי דיין הויז האסטו צוויי פראבלעמס, איין פראבלעם איז אז גוי געסט אים א חניה, די צווייטע פראבלעם איז אז דו ביסט מפקיר די הויז פון א מזוזה. זאגט די גמרא, אמר רבי משרשיא, מזוזה חובת הדר היא. אז פשט איז אזוי, דו ביסט נישט מפקיר די הויז פון א מזוזה, ווייל אפילו דיין הויז האט נישט קיין מזוזה בעצם, דו האסט א מזוזה, ס'איז נישט, ס'איז נישט פשט אז דא איז דא א הויז. וואס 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 די הויז וואלט ווען געווען מחיוב אין מזוזה, און יעצט נעמסטו אוועק די חיוב פון מזוזה, ניין, א הויז האט קיינמאל נישט קיין חיוב פון א מזוזה, דו האסט א חיוב פון א מזוזה, און ממילא איז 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 דו ביסט נישט מפקיע די הויז, די הויז האט קיינמאל נישט קיין מזוזה, דו האסט א מצוה אז ווי דו וואוינסט דארפסטו לייגן א מזוזה, okay, פיין, finished. יעצט דאס אז די גוי וואוינט אין די הויז, דאס איך זאג. ניין ס'איז נישט, די גמרא פריער, איך וויל פשוט מסביר זיין, די גמרא פריער האט אנגעקוקט אז יעדע יעדע הויז אין ארץ ישראל בעצם קומט מיט א מזוזה, און יעצט געסטו פאר א גוי טרייבסטו ארויס די מזוזה פון די הויז, די גמרא יעצט זאגט ניין, הייזער האבן נישט קיינמאל נישט קיין מזוזות, מענטשן האבן מזוזות, און ממילא פיין, ס'איז נישט קיין דאס. בסוריא משכירים בתים, מאי שנא מכירה דלא משום מכירה ד משום מכירה דארץ ישראל, ליחיד שכירות נמי נגזר. אמר אזוי. סיריע איז זייער נאנט צו ארץ ישראל. עס האט פארשידענע דינים ווי ארץ ישראל אויכעט. איז דא א גזירה אזוי ווי אין ארץ ישראל טאר מען נישט טון כך וכך, איז אין סיריע טאר מען אויך נישט טון כך וכך. זאגט די גמרא אזוי, so בתים האסטו געזאגט א הלכה, דו טארסט פארדינגען, I'm sorry, שדות האסט געזאגט א הלכה אז שדות טאר מען נישט פארדינגען פאר, I'm sorry, טאר מען נישט, טאר מען נישט פארדינגען פאר א גוי אין סיריע, און און בתים יא, זאג מיר איך פארשטיי נישט פארוואס. סיריע בעצם האט דאך נישט די problems. נישט פון חניה בקרקע, נישט מפקיעים במעשרות, מן התורה איז נישט מחיוב אין גארנישט. איז אויב אזוי אין סיריע זאלסטו מעגן אלעס טון. פארוואס טאר מען נישט? ווייל ס'איז ביסט גוזר סיריע אט ארץ ישראל. און אזוי ווי אין ארץ ישראל טאר מען נישט פארדינגען א שדה, אזוי אויך אין סיריע טאר מען נישט פארדינגען א שדה. איז אויב אזוי פארוואס ביי בתים האסטו נישט געמאכט די זעלבע גזירות? פארוואס ביי בתים איז די גזירה פון פארדינגען האסטו נישט געמאכט, האסט נאר געהאט די איסור פון פארקויפן? זאגט די גמרא ווייל אפילו אין ארץ ישראל פארוואס טאר איך נישט פארדינגען? און אפילו אין ארץ ישראל די פראבלעם איז נאר פארקויפן. ווייל ווייל פארדינגען האסטו אים נישט געגעבן קיין חניה בקרקע באמת. איז אויב אזוי זאגט די גמרא גאנץ שכירות אין ארץ ישראל איז א גזירה. לאמיר זען. גמרא מאי שנא מכירה דלא משום מכירה דארץ ישראל, אי הכי שכירות נמי נגזר, זאגט די גמרא ניין, היא גופא גזירה ואנן נייקום ונגזר גזירה לגזירה. זאגט די גמרא יא, והא שכירות שדה דבסוריא דגזירה לגזירה וקא גזרינן. זאגט די גמרא התם לאו גזירה קסבר כיבוש יחיד שמיה כיבוד, שדה דאית בה תרתי גזרו בה רבנן בתים דלית בה תרתי לא גזרו בה רבנן. איז לאמיר זען, אונז רעדן מיר דאך צום תנא קמא יעצט. איז זאגט די גמרא אזוי, וואס האבן אונז געזען דא? לאמיר קלאר מאכן, אונז האבן געזען אז אין סיריע איז דא א איסור, אין ארץ ישראל טאר מען גארנישט קרקע גוי גארנישט, end of sentence, נישט שכירות, נישט מכירה, נישט בתים, נישט שדות. פיין. אונז האבן שוין יעצט געזען א מינוט צוריק אז שדות איז אייביג מער חמור פון בתים, ווייל שדות ביסטו אויך מפקיע מן המעשר. פיין. יעצט קומען מיר צו צו אונזער point. אין סיריע איז די הלכה איז דו מעגסט פארקויפן א הויז, sorry, דו מעגסט דו מעגסט פארדינגען א הויז, דו מעגסט נישט פארדינגען א שדה. זאגט די גמרא פארוואס? פארוואס מעגסטו פארדינגען א אויב דו ביסט גוזר אין סיריע אז מען טאר נישט פארקויפן אטו ווייל דו ביסט דו ביסט גוזר אין סיריע מ'טאר נישט פארדינגען אטו ווייל אין ארץ ישראל טאר מען נישט פארדינגען, איז אויב אזוי מאי שנא בתים מאי שנא שדות, ביידע טאר מען נישט פארקויפן און נישט פארדינגען אין ארץ ישראל, און אויב אזוי וואלט ביידע מען נישט געטארט פארדינגען אין חוץ לארץ. זאגט די גמרא ניין, ווייל אפילו אין ארץ ישראל איז פארדינגען איז א גזירה אטו מכירה, און ממילא פשט אזוי לעולם פארדינגען וואלט אייביג געווען וואלט אייביג געדארפט זיין מותר, so נאר אין איז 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 היות גאנץ פארדינגען איז נאר א א גזירה אפילו אין ארץ ישראל, איז אין סיריע איז מען נישט גוזר, זאגט די גמרא אויב אזוי פארוואס ביי שדות אין סיריע ביסטו יא גוזר? זאגט די גמרא אזוי, סיריע איז א כיבוש יחיד, אויב ס'איז א כיבוש יחיד איז עס מחיוב לויט דעם מאן דאמר, אפילו כיבוש יחיד איז נאך אלץ מחיוב אין תרומות ומעשרות מן התורה. איז וועגן דעם איז אזוי, א שדה האט צוויי problems, ווייל סיי איז דא תרומות ומעשרות סיי איז דא א פראבלעם פון לא תחנם, און וועגן דעם איז האט מען דא געמאכט א גזירה אויכעט ביי שדה דאס, אבער בתים וואס איז נאר דא איין סיבה. נאכאמאל. עס איז עפעס אנדערש ווי ארץ ישראל, right? וועגן אויב נישט וואס איז מאי שנא? ס'האט א קדושה אבער נישט די זעלבע קדושה. right, אזוי מוז מען זאגן, מ'איז מחיוב אזוי צו זאגן, ווייל אויב זאגט מען נישט אזוי איז דעמאלטס מאי שנא. so, פשט איז אזוי, סיריע האט נישט, פשט איז, ס'איז דא א מחלוקת דא וואס האלטן אז סיריע האט בכלל נישט קיין דין ארץ ישראל. וואס? ניין, דאס איז לויט די ערשטע מאן דאמר. ניין, איך רעד דא לויט די מסקנא. יא יא, אבער איך רעד לויט די מסקנא. so לאמיר דא פארשטיין וואס מען רעדט דא. סיריע האט נישט קיין דין ארץ ישראל. אפילו לויט די, נאכאמאל, ס'דא מחלוקת צו ס'איז כיבוש יחיד שמיה כיבוד אדער נישט. איז אונז גיימיר לויט די מאמר האלט אז כיבוש יחיד איז יא שמיה קידוש. פשט איז אז ס'איז יא מחיוב אין תרומות ומעשרות. נאר אפילו ס'איז מחיוב אין תרומות ומעשרות, ס'האט נישט קיין דין ממש ווי ארץ ישראל. ס'האט א דין ווי seventy percent ארץ ישראל. לאמיר זאגן אין קדושה. איז וועגן דעם אזוי. איז ווען ס'קומט צו שדות, וואס שדות איז דא תרתי לריעותא, סיי לא תחנם פראבלעם סיי מפקיעין מתרומות ומעשרות פראבלעם, איז דעמאלטס געבט מען עס די גאנצע ארץ ישראל פראבלעם, די גאנצע ארץ ישראל package. מ'טאר נישט פארקויפן, מ'טאר נישט פארדינגען. אבער בתים, וואס בתים האט דאך נאר איין פראבלעם, אין סיריע איז דאך נישט סוף כל סוף ממש ארץ ישראל, איז וועגן דעם אוודאי די איסור מכירה וועט בלייבן, אבער די איסור פון שכירות, אזוי ווייט דארף מען נישט גיין. בחוץ לארץ איז בחוץ לארץ מעג מען אלעס אלעס מעג מען אלעס טון. זאגט די גמרא אזוי, שדה דאית ביה תרתי גזרו ביה רבנן, בתים דלית בהו תרתי לא גזרו ביה רבנן. וואס שטייט בחוץ לארץ מוכרין לבתים ומשכירין שדות דברי מאיר. so ס'איז ווידער א גזירה חוץ לארץ אטו ארץ ישראל. אז היות אין ארץ ישראל איז אזוי חמור צו פארקויפן א שדה, און וועגן דעם by the way, און וועגן דעם איז דא א גזירה אויכעט אז מ'טאר נישט פארדינגען, און וועגן ס'איז אזוי חמור האט מען אויכעט אפילו אין סיריע אויכעט געגעבן דעם גאנצן package אז מ'טאר נישט פארקויפן און נישט פארדינגען, איז אין האב איך געמאכט א הלכה אז מ'טאר נישט פארקויפן, פארדינגען מעגסטו יא, אבער מ'טאר נישט פארקויפן א קרקע אין חוץ לארץ פאר א גוי. א הויז יא, נישט קיין קרקע, פארוואס? ווייל היות אין ארץ ישראל איז אזוי חמור, האט מען גוזר געווען אין חוץ לארץ. דאס איז אלץ געווען שיטת תנא קמא. רבי יוסי אומר, בארץ ישראל משכירין להם בתים, מאי טעמא? רבי יוסי גייט אראפ א level אין אלעס. so, משכירין בתים אין ארץ ישראל, אבער נישט שדות. מאי טעמא? שדות בהו תרתי גזרו רבנן, בתים לא דלית בהו תרתי לא גזרו רבנן. וועגן דעם האלט רבי יוסי אז היות בתים איז נאר דא איין פראבלעם און דאס איז לא תתן להם חניה בקרקע איז אוודאי פארקויפן טאר מען נישט, אבער פארדינגען מעג מען יא. שדות וואס האט נאך א פראבלעם ווען ס'איז מפקיעין ממעשרות איז דעמאלטס טאר מען פארדינגען אויך נישט. ובסוריא מוכרים, מאי טעמא? קסבר כיבוש יחיד לא שמיה כיבוד, ושדות אית בהו תרתי גזרו רבנן, בתים לית בהו תרתי לא גזרו רבנן. איז איז אזוי, ער האלט כיבוש יחיד לא שמיה כיבוש רבי יוסי, וועגן דעם אין סיריע בעצם האט א דין חוץ לארץ וואלט מען אלעס געדארפט מעגן, איז וועגן דעם מעג מען פארקויפן הייזער, אה און וועגן דעם מעג מען פארקויפן הייזער און פארדינגען שדות, נאר פארקויפן שדות זאל מען נישט ווייל א גזירה אין ארץ ישראל, היות אין ארץ ישראל איז די ענין פון שדות אזוי חמור, איז וועגן דעם. איז וועגן דעם אין סיריע טאר מען נישט פארקויפן א שדה פאר א גוי. okay. בחוץ לארץ מוכרים, מאי טעמא? כיוון דמרחיק לא גזרינן. ס'איז נישט ארץ ישראל, לאז אפ. וואס גייט דיך אן? אין ארץ ישראל טאר מען נישט פארקויפן פאר א גוי א קרקע, סיי צו וואוינען סיי צו באארבעטן. אין סיריע איז נאנט צו ארץ ישראל, אפילו ס'איז כיבוש יחיד לא שמיה כיבוש, איז נאך אלץ איז מען גוזר אז מ'טאר נישט פארקויפן קיין קרקע. א חוץ לארץ וואס איז געשעפט האסטו, טו וואס דו ווילסט. אמר רב יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי יוסי אמר רב יוסף, ובלבד שלא יעשנה שכונה. אפילו מ'מעג פארקויפן real estate פאר א גוי אין חוץ לארץ, אבער א געגנט טאר מען נישט מאכן דארט. טאר נישט מאכן קיין געגנט פאר גוים. כמה שכונה, א שכונה פחותה משלושה בני אדם. okay. זיין אייגענע קרקע. זאגט די גמרא וליחוש דילמא אזל האי ישראל מזמין לחד עובד כוכבים ואזל היכא מזמין ליה לתרי. זאגט די גמרא זאלסטו קיינמאל נישט מעגן פארקויפן, I guess אפילו פאר א איד. פארוואס טארסטו נישט פארקויפן, meaning אזוי, פארוואס מעגסטו פארקויפן פאר א גוי? אפשר דער גוי ווי די, איין גוי מעג מען יא. right וואס זאגט די גמרא? אז מען מעג פארקויפן אין חוץ לארץ לויט רבי יוסי, אין הלכה כרבי יוסי לכאורה, מעג פארקויפן פאר א גוי א קרקע אין חוץ לארץ צו וואוינען. און צו און צו באארבעטן anything, נאר וואטש דאס איז א שכינה פון דריי גוים. זאגט די גמרא, אבער למעשה אויב אזוי ווי אזוי איז מותר צו פארקויפן פאר א גוי, ווייל אז פארקויף פאר איין גוי דער גוי האט פארקויפט פאר נאך צוויי, איז אויב אזוי ס'וועט ווערן דא א געגנט, זאגט די גמרא דאס איז נישט דיין responsibility, אמר אביי עד לפני מפקדינן, עד לפני דלפני לא מפקדינן, ס'איז נישט מיין מצוה, מיין מצוה לפני ולא תתן מכשול, אבער אבער איך זאל פארקויפן פאר איין גוי וואס ער וועט טון מיט דעם, דאס איז שוין נישט מיין ביזנעס. אבער מען מעג נישט דינגען פאר אדער פארקויפן real estate דא אין ווייס נישט וועלכע state פאר א גוי. א מענטש האט מענטש קויפט א portfolio פון איך ווייס וואס צען הייזער אין די זעלבע איינס לעבן צווייטן אין כ'ווייס נישט לואיזיענע. קוק אין תוס'. ניין תוס' רעדט פון די נעקסטע point. לאמיר זעהן, קען זיין אבער תוס' תירוץ גייט אונז cover ען אויך. right, דאס איז די נעקסטע סוגיא. לאמיר לאמיר גיין. ווייל יא, דאס גייט שוין אריין אויך ווידער אין Christian theology. Okay, לאמיר גיין. זאגט די גמרא, אבל במקום שאמרו להשכיר, איז א דירה טאר מען נישט ווייל ברענגט אריין א געטשקע. מכלל דכדכתא דלא מוגרא, וואס טוט מען מיט א הויז וואס מען וואוינט נישט, וסתמא כר' מאיר? ניין, איין מינוט, דרבי יוסי בכל דכתא מוגרא. ניין, ער זאגט אזוי, אבל במקום שאמרו להשכיר, וואס מיינט אבל במקום שאמרו להשכיר? אז אפילו אין א פלאץ ווי מען מעג יא פארדינגען פאר א גוי, פיין. קומט אויס אז ס'איז דא א פלאץ וואס מען פארקויפט נישט פאר, וואס מען טאר אפילו נישט פארדינגען פאר א גוי. גיימיר צוריק צו די משנה. לויט די משנה איז דא א פלאץ ווי מען טאר נישט פארדינגען א הויז פאר א גוי, פארדינגען א הויז פאר א גוי. ניין, ווי מען טאר נישט זאג איך. אה, איז זייער גוט. זאגט די גמרא אז די אבל במקום שאמרו להשכיר, די לעצטע הלכה אין די משנה, איז לכאורה איז ר' מאיר, ווייל ווייל לויט רבי יוסי איז נישט דא קיין מקום שאמרו שלא להשכיר, נישט דא אזא זאך בכלל, איז די wording פון די הלכה איז משמע אז עס איז מכלל דכדכתא דמוגרא, וסתמא כר' מאיר, דרבי יוסי בכל דכתא מוגרא, די גמרא קוקט עס אן כאילו אלס א אייגענע סתם משנה. און און דאס איז סתם כר' מאיר. בכל מקום לא ישכור המרחץ, תניא רבי שמעון גמליאל אומר לא ישכור אדם מרחץ אלא עובד כוכבים אשר נקרא על שמו, ועובד כוכבים זה עושה מלאכה בשבת ובימים טובים. און די גאנצע שטאט שמועסט אז איין גוי זאגט פארן צווייטן אין די באר אז מען גייט גיין היינט נאכט צו יענקל'ס שוויץ. וואס פאר א מין פנים האט דאס? מען גייט צו יענקל'ס שוויץ אויף שבת? נישט קיין אויסגעהאלטענע זאך. ס'איז אביסל אינטערעסאנט אבער. וועלכע מלאכה איז מען עובר דא? איז מען עובר אויף מלאכות דרבנן? וועלכע מלאכה איז מען עובר? שוויץ ווייל מען הייצט עס אן אויף שבת. Okay פיין. אבל לכותי, אבל לכותי מאי? וואס איז מיט א כותי? ווייל א כותי איז דאך א, א כותי איז א שומר שבת, איז by the way איז געפערליך שומר שבת. און מ'וועט גיין אם ירצה השם אויף די trip, איז איך האב מיר גערעדט דארט מיט די מיט די כותים ווען אונז זעמיר געווען דארט, איז זיי האלטן ווי זיי האלטן ממש ווי די צדוקים און ווי בית שמאי לויט די משנה ראשונה, זיי טוען גארנישט, נישטא קיין שום, נישטא קיין פייער אויפן שבת, נישטא גארנישט גארנישט גארנישט, ממש עפעס איז נישט מוכן, any salad וואס איז נישט אויפגעשניטן פאר שבת טאר מען נישט מאכן, והכינו את השביעי, מען טאר גארנישט מאכן זיין אויף שבת אליין, anyway. יא, זיי עסן קאלטע עסן, זיי האבן נישט קיין electricity אנגעצינדן שבת, גארנישט. זיי האלטן אז electricity איז א דאורייתא. קיצור. איז זאגט די גמרא, אבל לכותי מאי שרי, אימא עביד מלאכה בחולו של מועד. אז ער זאל טון א מלאכה חול המועד. איז חול המועד טאר מען דאך נישט טון קיין מלאכה. איז זאגט די גמרא בחולו של מועד אנן נמי עבדינן. איז טוהן מיר דאך אויך א מלאכה אויף חול המועד. וואס הייסט אונז טוהן מיר א מלאכה? אונז טוהן מיר דאך נישט קיין מלאכה חול המועד. נאר, הא? ניין, וואס ענטפערט די גמרא? אה, איז א מרחץ מעג מען יא. איז דאס איז נישט קיין פראבלעם. אבל שדה לעבוד כוכבים מאי. אבער א א שדה, א שדה וואס? פארדינגען, ווען? אין חוץ לארץ. so די שאלה איז אז ס'דא זאכן וואס זענען נקרא על שמו, so אונז זעמיר יעצט געווארן introduced צו א קאנצעפט אז ס'דא זאכן וואס זענען נקרא על שמו, אויב איז עס נקרא על שמו איז דא א פראבלעם, א שדה איז אויך נקרא על שמו, איז אויב אזוי פארוואס מעג מען אין חוץ לארץ לאמיר זאגן פארדינגען א קרקע פאר א גוי, דער גוי האט אקערן שבת און די גאנצע וועלט וועט שמועסן. אז די גוי אז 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 אין יענקל'ס פעלד אקערט מען שבת. זאגט די גמרא מאי טעמא אריסי אריסי קא עביד איז מרחץ נמי אמרינן אמרי אריסי אריסי קא עביד. זאגט די גמרא אריסי דמרחץ לא עבדי אינשי. זאגט די גמרא אז אזוי, ווען איינער גייט אדורך א פעלד וואס איז נקרא על שמו פון א איד אויף שבת און ער זעט א גוי ארבעטן, איז יעדער איינער ווייסט וואס די מעשה דא איז. ער ווייסט אז ער האט עס איבערגעגעבן פאר א גוי'שע contractor, דער גוי טוט וואס ער וויל, ער נישט, די איד איז נישט involved, ס'איז נישט די איד'ס responsibility, ס'האט גארנישט מיט אים. יעדער איינער ווייסט אז די גוי איז דא א שותף און ער כאילו ארבעט אויף זיין חלק פון די שותפות. אבער ביי א מרחץ איז נישט דא בדרך כלל די הסכם, די הסכם וואס איז זייער common אין שדות איז נישט אזוי common ביי מרחצאות, און וועגן דעם איז דעמאלטס מ'וועט זעהן אז מ'באארבעט א אידישע מרחץ ווי מ'וועט פארשטיין איז אז דאס איז א אידישע מרחץ וואס owned פאר א איד און ס'איז operated ביי די גוי, אבער די גוי ארבעט פאר די איד, איז מ'קוקט עס אן זייער אנדערש. א פעלד קוק נישט אן ווי די גוי ווי די גוי איז א ארבעטארער, איך קוק אן די גוי ווי א שותף, און די גוי ארבעט אין זיין חלק. אבער אבער אין א מרחץ, ער מוז אנקוקן אז ס'איז די איד'ס מרחץ, ס'איז נקרא על שמו, און די גוי איז אן איז אן א paid employee, און דאס איז א אנדערע זאך, דאס איז א גרויסע פראבלעם און דאס טאר מען נישט. okay, דאס איז בעצם פון. פיין, איז מארגן וועלן מיר מאכן, מיר גייען ווייטער.